Większość profesjonalnych aquascaperów próbuje nas przekonać, że bez butli z dwutlenkiem węgla i specjalistycznego oświetlenia o pełnym spektrum nasze akwarium zawsze będzie przypominać cmentarzysko zgniłych łodyg. Tymczasem ewolucja wyposażyła niektóre gatunki roślin wodnych w niezwykłe mechanizmy przetrwania, które pozwalają im budować tkanki w warunkach drastycznego niedoboru węgla i niemal całkowitym mroku. A może zamiast walczyć z naturą i instalować drogie systemy, możemy wykorzystać biologię gatunków roślin, które w swoich naturalnych środowiskach rywalizują o każdy foton światła. Zrozumienie, w jaki sposób te rośliny zarządzają swoimi zasobami energetycznymi, to klucz do posiadania bujnego, zielonego zbiornika przy minimalnym nakładzie pracy i kosztów. No i właśnie dzisiaj o tym chciałbym z Wami porozmawiać. Aquascaping TV, zapraszam na film. Partnerzy kanału. Firma Hobby. Wyłączny dystrybutor marki Sera i Fluval. Plantika. Największy sklep internetowy z akwarystyką i oczkiem wodnym. Ponad 10 000 produktów. Kluczem do sukcesu w akwarium bez dodatkowego CO2 jest wybór roślin o niskim punkcie kompensacji światła. Po prostu, jeżeli nie masz mocnego światła, wybieraj rośliny, które nie potrzebują mocnego światła. Wtedy obejdzie się bez wielu rozczarowań. No dobrze, ale zaraz w tej chwili może ktoś powiedzieć, ale co to znaczy niewielka ilość światła? W najprostszy sposób można opowiedzieć o tym tak. To punkt, który określa moment, w którym ilość energii wytwarzanej w procesie fotosyntezy równoważy energię zużytą na oddychanie komórkowe. Rośliny akwariowe, takie jak Microsorium pteropus, znane w Polsce jako Microsorium oskrzydlone, posiadają niezwykle gęsto upakowane chloroplasty, co pozwala im efektywnie wykorzystać nawet rozproszone oświetlenie o mocy poniżej 0,3 W na litr. To naprawdę niewielka ilość światła. I tutaj teraz naprawdę bardzo mądra rzecz, którą kiedyś w jednej mądrej książce przeczytałem. Badania nad fizjologią roślin akwariowych ciemnolubnych, nazwijmy to w ten sposób, wskazują, że ich liście zazwyczaj są ciemniejsze, co wynika z wyższego stężenia chlorofilu typu B, odpowiedzialnego za wyłapywanie fal świetlnych o mniejszej energii. Popatrzcie, jak natura jest mądra. Co więcej, rośliny te często rosną bardzo powoli, co jest ich strategiczną zaletą. Dzięki temu ich zapotrzebowanie na węgiel jest tak niskie, że w zupełności wystarcza im to, co ryby produkują do wody w procesie przemiany materii. Kolejnym gatunkiem, który redefiniuje pojęcie odporności, jest oczywiście Anubias. Te afrykańskie rośliny są w naturze przystosowane do życia na styku wody i lądu. Często są w głębokim cieniu nad roślinami, które rosną przy brzegu. Ich unikalna budowa morfologiczna z grubym kłączem magazynującym substancje odżywcze sprawia, że są one niemal niezniszczalne w naszych akwariach. Analizy biochemiczne tkanek Anubiasa potwierdzają, że roślina ta potrafi przetrwać okresowe braki niemal wszystkich makroelementów, czerpiąc energię z nagromadzonych w kłączu wielocukrów. Podobna sytuacja zresztą jest z mchami, takimi jak Taxiphyllum barbieri, czyli z popularnym mchem jawajskim. Mchy te nie posiadają klasycznego układu naczyniowego, co pozwala im pobierać składniki odżywcze całą powierzchnią drobnych listków. Moje doświadczenia z hodowli domowej pokazują, że te mchy potrafią przetrwać nawet kilkutygodniowe zaciemnienie, co czyni je idealnym wyborem do zbiorników, w których oświetlenie jest traktowane po macoszemu.
Mało tego, powiem Wam, że nawet w takich mało oświetlonych zbiornikach te mchy naprawdę wyglądają korzystnie. Nie są porośnięte glonem, wyglądają zdrowo i mają się całkiem dobrze. Dobrze, było o epifitach, takich jak mikrozorium czy anubiasy, było o mchach, ale co z roślinami, które mają dość wysoce rozwinięty system korzeniowy? Czy są jakieś rośliny mało wymagające, które mogą rosnąć w podłożu? Tutaj krótka i szybka odpowiedź. Jeśli szukasz roślin, które będą rosły bezpośrednio w podłożu, bez nawożenia do kolumny wody, musisz zwrócić uwagę na rodziny z rodzaju kryptokoryny. Te rośliny wodne z Azji Południowo-Wschodniej wykształciły potężny system korzeniowy, który pozwala im na ekstrakcję składników odżywczych z najgłębszych warstw osadu dennego. To naprawdę bardzo sprytne rośliny, które potrafią się dogadać nawet z grzybami. Dowody naukowe sugerują, że kryptokoryny potrafią wejść w symbiozę z grzybami mikoryzowymi, co dodatkowo zwiększa ich zdolność do pobierania fosforu i azotu z ubogich środowisk wodnych. Choć są znane z tzw. choroby kryptokorynowej, czyli zrzucania liści przy gwałtownej zmianie parametrów wody, to ich zdolność do regeneracji z samego kłącza jest naprawdę zdumiewająca. Niekiedy wkładamy kryptokorynę do naszego akwarium, do podłoża i po kilku dniach zostaje samo kłącze, które często niedoświadczeni akwaryści wyrzucają. To duży błąd, bo ta roślina powstaje jak feniks z popiołów. I teraz przyznać się, proszę, w komentarzach, ilu z Was tę roślinę tak potraktowało w swoich zbiornikach, wyrzucając już samo kłącze z akwarium. W akwarium bez CO2 kryptokoryny stają się głównym stabilizatorem podłoża, zapobiegając strefom beztlenowym i tworząc gęste, ciemnozielone lub brązowe kępy, które nie wymagają żadnej pielęgnacji poza sporadycznym usunięciem starych liści. Odmian kryptokoryn jest naprawdę wiele, są też takie jak kryptokoryna Mioja, która jest fioletowa. Są też inne rośliny, które sadzimy w podłożu i są bardzo odporne i mało wymagające. Jedną z takich roślin są walisnery. To kolejna roślina, która ma dość dobrze rozwinięty system korzeniowy. Przy takich roślinach należy szczególną uwagę zwrócić na ilość podłoża. Niekiedy ludzie mi w komentarzach piszą, że jest prosta roślina, na przykład walisneria, ale nie chce mi rosnąć. Pytam, ile podłoża masz w tym akwarium? Odpowiada mi, że 2 cm. Przy 2 cm roślina z dobrze rozwiniętym systemem korzeniowym po prostu nie będzie rosła. W tym momencie wypadałoby zrobić takie małe, delikatne podsumowanie. Piękne akwarium pełne zielonych roślin nie jest wynikiem wysokiej mocy lampy, ale idealnego dopasowania metabolizmu roślin do zasobów, jakie jej oferujemy. Wybierając gatunki roślin wolno rosnących i ciemnolubnych, tworzymy system, który nie potrzebuje dopingu w postaci gazu, bo jego zapotrzebowanie na energię jest równe naturalnej produkcji dwutlenku węgla przez mieszkańców naszego akwarium. Sukces w akwarystyce z roślinami akwariowymi to nie wyścig zbrojeń i kupowanie nowych lamp z większą mocą dwutlenku węgla i nawozów. Trzeba raczej zrozumieć biologię poszczególnych gatunków, które od milionów lat radzą sobie bez tego wszystkiego. I teraz proszę Was, żebyście jak zwykle napisali w komentarzach, która z dzisiejszych bohaterek, która z dzisiejszych roślin jest u Was w akwariach uważana za łatwą, a która może sprawia Wam jakieś większe trudności. A może są też takie rośliny, o których dzisiaj nie wspomniałem, to napiszcie też o tym w komentarzu. Pamiętajcie, że Wasze komentarze budują wiedzę
całej naszej społeczności na kanale Aquascaping TV. Dlatego zawsze zachęcam do komentowania. Jeśli ten film uznasz za pożyteczny, dlatego że przybliżył Ci temat prostych roślin akwariowych, to słuchajcie, nie ma innej możliwości okazania tego, jak kciuk do góry pod tym filmem. No powiem Wam, że subskrypcja też załatwia sprawę. Ja dziękuję Wam za dzisiaj i zapraszam do kolejnego materiału, który jak zwykle za tydzień. Powodzenia w akwarystyce, powodzenia z uprawą roślin. Cześć!